disampaikan oleh Allah kepada almarhum guru kita sabarataan, almarhum Guru Sekumpul. Sungguh nikmat Allah yang luar biasa. Kada kawa dihirii, kada kawa dilawani. Karena anugerah dan kelebihan itu bulat pilihan Allah. Biar pian baibadat siang malam, pagi sore, mun Tuhan kada memilih. Biar pian puasa setiap hari, mun Tuhan kada memilih, kada kawa. Seperti kaya muha kita jua kan. Dasar Tuhan nang handak. Kada kawa mahirii. Kita misal muha segi empat, spongebob. Ada nang pina bagus, baik. Lalu abah mama pian betakun, kayapa caranya maulah anak nang pina bagus tu nah? Menurut ia cucubaan. 9 bulan dalam kandungan lahir, tatap ai segi ampat. Kada kawa. Sama jua sugih. Ada nang sekolah tinggi tapi miskin. Ada nang buta huruf, bisanya menulis sebuting ja, tanda tangan. Itu ja. Labih pada ngitu kada bisa kasihan. Tapi sugih. Berarti mun Tuhan memilih, jadilah orang itu pilihan Tuhan. Sebagaimana Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya pilihan, walaupun bejudi lahirnya, walaupun setelah Nabi Isa hadirnya, cuma pilihan. Paling disayangi Tuhan, paling dicintai Tuhan, kada kawa dilawan. Kada pasti jua nang bedahulu lahir taharat, kada pasti jua nang tadudi lahir kada harat. Bisa ja dahanu anak pian tu tatandakannya nitu nang harat. Kada pasti. Artinya, semua itu dasar anugerah Allah. Semua itu dasar karunia daripada Allah. Kewalian seseorang itu telah dinyatakan oleh yang ahlinya. Karena yang tahu dan kenal indahnya pelukis adalah yang ahli lukis. Kaya makanan jua, nang tahu nyamannya sambal habang tu nang ahli manyambal habang. Amun kita nang tahu hantup ngini haja, nyaman ja kita. Takuni urang, kenapa jadi nyaman? Nyaman ti pang. Itu aja. Kenapa jadi nyaman? Nyaman ti pang. Amun nang ahlinya, karena ni lomboknya pas, bawangnya pas, uyahnya pas, gulanya pas, Ayam tu pulang sambal habang, lamahnya pas. Nang ahlinya nang bapender, penilaian nang ahlinya itu nang dianggap penilaian. Mun kada ahlinya menilai, walaupun bujur balum jadi penilaian. Kaya masak sambal habang, mun kada ahlinya bamasak pulang, kada kawa jua. Dimasak dah ayam nang batatak-tatak. Karas kajung lagi. Ini cucuk-cucuknya. Karas kajung lagi. Biasa pian buat di mana? Banyu leh. Iyalah. Banyu lah. Nah, tapi bisa jua sako. Amunnya mambuati banyu, banyunya banyu dingin, tatap ai iwak tu karas. Siapakan dulu banyu bajarang nang manggurak. Jadi mun sudah handak karing tapi tatap masih napa, karas kajung, buati ai banyu nang manggurak tadi ke iwak ayam nang di sambal habang tadi. Jadi banyu tu tatap di sambal habang tadi manggurak, jadi basambung panasnya nitu, lalu balamah ayam. Amun nang banyu dingin, babulik pulang. Iya nang karas kajung. Banyak tuan guru imam banjar kada jadi. Kada papa pang sidin, gigiku palsu. Kada kawa mengikut, karas pada cingkaro. Kewalian almarhum guru yang ahlinya yang bapender. Di antaranya almarhum Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Di masa kecil almarhum guru, Tuan Guru Zainal Ilmi telah dibukakan hijab bahwa cucunya itu nanti bakal menjadi orang saleh dan wali. Beliau berpesan kepada nini dari abah guru, di rumah seikung pun, di rumah seikung pun, di rumah seikung pun, gaduh pun. Halus lagi ini urangnya. Sudah dinilai dan diketahui oleh nang ahli. Amun sidin nang bapander, nitu nang ahli. Nang kedua, ada seorang Habib, yaitu Habib Ahmad bin Muhammad Assegaf. Beliau dari Semarang. Zaman itu almarhum guru masih sekolah di Darussalam. Datang Habib ini ke rumah Tuan Guru Haji Badaruddin atau Guru Iban. Banyak orang datang baelang untuk basalaman dan mengambil berkah. Itu aku Rasulullah. Kalau orang itu ngaku aku Rasulullah, pasti benar. Karena iblis kada kawa nyurupai. Atau urang manuduhakan, tutunya nah, tunya nah Rasulullah jua. Sakali pian Acil Lenor ai mamaraki. Astagfirullah, ya Acil Lenor, lakiku. Misalnya, misalnya, lakiku. Nah, berarti wali kutub di rumah Acil Lenor ai, yaitu laki pian sorangan. Nah, kalau tadi sudah jelas beliau ngomong, maka tanda-tanda kewalian beliau sangat nyata dan jelas. Nah, kita tinggal meyakini dan menuruti penilaian urang nang ahli tadi. Mun ahlinya sudah ngomong dan dari sidin pernah berkata, apalagi nang diraguakan. Kenapa kita harus meyakini akan seseorang itu? Gunanya, insya Allah, kita jatuh cinta. Setelah jatuh cinta, kita dapat syafaat. Syafaatnya apa? Al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dikumpulkan di dalam surga bersama orang yang ia cintai. Amun kaya kita ni lah masuk surga, rasanya mun sembahyang aja bisa takipai. Kada masuk surga kita ni. Munnya dinilai ni lah syarat masuk surga tu sembahyang. Kita nia pulang sembahyang duhur parak asar, asar parak magrib, magrib parak isya, isya parak subuh, subuh parak isyraq. Mintu pang lah sembahyang kita ni. Katipik, katipik, katipik sore. Katipik, katipik, katipik subuh. Ai, kada karasaan asar. Marotet aja gawian. Ai, kada karasaan isya. Sembahyangnya pulang kita ni, ya Allah, Fatihah wara. Tuntung sembahyang pulang mana duduk kuat di sajadah. Bawirid ja, tasbih maniga buting di sajadah. Bawirid aja. Artinya tu secara umum kita ni model banar. Mun syarat masuk surga sembahyang, asanya bisa kita ni takipai. Ih, bisa kada masuk surga tau. Lawas jua duduk di sajadah, jangan kira bawirid guring. Basembahyang subuh di langgar, laki hadang, hadang. Jauh-jauh laki malihat, insya Allah jar laki, biniku bawirid lagi. Sakali dijanaki mangaruh ni mah. Asanya iih ja. Misalnya puasa, nah, rasa kada jua sako. Hanyar hari pertama puasa, betakun babila hari raya. Asa kada madai jua kita ni mun puasa masuk surga, asanya tu lah. Ni hanyar mano hari raya nih, hari puasa, babila jar hari raya. Asa muar datang bulan Ramadan tuh. Asa kada nyaman hati. Hah? Asa kada nyaman hati tu pang, kada tulus lalu menyambut marhaban ya Ramadan nih. Membaca Quran, maginnya. Hari pertama nahap dua juz bulan Ramadan, hari kedua bulan Ramadan tiga juz, hari ketiga Qurannya di atas lamari dah. Pak mulai mana? Taat lawan laki asa kada jua sako. Ini bilang kada kaya Siti Khadijah bujur banar. Bajalan kada bapadah, batutukar kada balapor. Nah, handak taat lawan laki. Bapadah ka pasar, nukar iwak, sakali bulik, lima buting daster dibawa. Ini apa? Jadi asa taat lawan laki itu memang kada sampurna. Ini bilang-bilang banyak dosa. Laki handak bapadah uyuh. Pian jua pang lagi uyuh-uyuh ulun. Handak. Aturannya kan uyuh kah kada kah, suhung. Kada mun bakti lawan laki asanya kita ni banyak dosa. Jadi pang banyak minta ampun ja lawan laki. Minta ampun, minta halal, minta ridho, minta duit, minta. Kada bujuran. Mun dilihatnya, ya Allah, bilang ih, yang bakti lagi pulang kada jua. Bisa jua dustai lagi. Nah, bunguli lagi. Behutang kada bepadah. Bingung laki dapat SMS, bayari hutang nyawanya. Nah, nukar panci bakaridit, nukar ini bakaridit. Laki pang asa kahimungan. Nang laki ni bungul jua. Membari duit sedikit, bulik bawa panci di mana? Ada berpikir. Ini bari duit 10.000, tiga buting panci dibawa. Ada berpikir, ini dapat duit di mana? Amalan lain asa kadada jua, tapi Tuhan masih membuka pintu luas buat kita orang beriman nang Islam masuk ke dalam surga. Lewat mana? CINTA. Suka dan senang sama orang-orang saleh. Ketuju dan cinta sama orang-orang saleh. Ketuju sama Imam Syafi'i, ketuju sama Wali Songo, ketuju sama wali-wali yang lain. Dan alhamdulillah kita punya wali di Kalimantan. Dan serasanya fakta dan bukti menyatakan betapa dahsyat haulnya almarhum guru. Boleh mungkin dikatakan hampir mirip dengan Padang Arafah. Bahkan bisa jadi kada menutup kemungkinan lebih dari Padang Arafah suatu saat nanti. Karena urang bahaji itu bebatas. Kuotanya ada. Amun bahaul nih, tacut tulak. Nang kada suah nangangapa umpat jua dan bulik himung. Kadada yang mengeluh. Malam Senin jam 12 bulik, hari Senin jam 5 hanyar sampai ke Hulu Sungai. Kadada sedih, kadada pusang, senang berataan. Bayangakan mulai jam 12 malam sampai magrib hanyar sampai ke Hulu Sungai. Sama hari Seninnya mintu jua. Alah pada Padang Arafah lagi. Dan itu ada di Kalimantan. Dan itu ampunnya kita. Hah? Iya kan? Jelas ya? Mencintai orang saleh, suka dengan orang saleh, al-mar'u ma'a man ahab, wa in lam ya'mal bi'amali. Sekalipun kita nang mencintai ini kada kawa nuruti sidin, kada kawa. Anu, kaya dagunya ja kawa. Tapi jalan terbuka luas, cinta. Nah, mudah-mudahan cinta ini kada hilang di hati kita. Cinta ini kada berkurang di hati kita. Untuk kemudian memperkuat dan mempertebal cinta, maka agama lebih kita cintai, ibadat lebih kita sukai dibanding dunia. Nanti apabila dunia yang lebih kita utamakan, tidak menutup kemungkinan wali pun kita dustakan. Jadi bila dunia tu masuk ke utak kita, bisa hilang cinta kita lawan wali. Orang yang kada lagi cinta wali, kada lagi cinta Rasul, bahkan Tuhan dijualnya. Mun wali itu manusia, Rasul manusia, Tuhan ditantang. Kenapa? Karena udah tauntal virus dunia. Tamakan obat doh, obat jinet. Napa bangat pada jinet nang ada nih, yaitu cinta kepada dunia. Dan pian mungkin sudah tahu, sudah paham arti cinta kepada dunia tu handak lebih temewah pada urang, tesugih pada urang, nah tu umpat cinta dunia. Nih kena nang mauk nih. Nang mauk nih bubuhan ini. Di hati kita aja. Bilanya tumbuh handak mewah pada urang, handak sugih pada orang, di kampung sini kita menang, kita penyugihnya, kita pemewahnya, di kampung sebelah sana ada nang tesugih lagi pada kita, begawi pulang, becari pulang. Siang, malam, pagi, sore menang, kayaknya kampung sebelah sana ada pulang nang tasugih. Kalah pulang. Begawi pulang, cangkal pulang. Sekalinya menang, sekalinya imbah tu di sana menang di lain, ada lagi. Kalah tarus, kaya apa sangkalnya hati pian ya? Urang kalah. Urang kalah. Rasa kalah itu nang menyakiti hati pian. Kanapa jadi rasa kalah tu timbul? Karena pian handak manang. Saruan hari Ahad. Ngaran handak manang pang leh. Iya. Galang sampai ka siku. Ini handak manang. Kakaluang 5 kilo. Ini handak manang, memang handak manang. Datang, oh, berlian ni koler aja, kancing bajunya aja berlian. Handak manang. Saruan dasar. Kalahan urang. Kada kawa melawan ini. Sakalinya setengah jam batu datang. Galang sampai ka katiak. Coba bayangkan, nang handak menang tadi tu sangkal kan? Sangkal. Sakit kada hatinya? 5 kilo di gulu. Nang datang ni sakalinya mamakai baju amas. Kada kakalung lagi 5 kilo, bajunya amas. Berikit berlian pulang. Gonolnya kaya hintalu puyuh. Kada kawa dihitungi. Bejalan gin bepair. Kan bungulnya tu lah. Sakit kada hatinya? Kenapa jadi sakit? Inya merasa kalah. Kenapa jadi merasa kalah? Inya handak manang. 5 kilo di gulu. Nang datang ni sakalinya mamakai baju amas. Kada kakalung lagi 5 kilo, bajunya amas. Berikit berlian pulang. Gonolnya kaya hintalu puyuh. Kada kawa dihitungi. Bejalan gin bepair. Kan bungulnya tu lah. Sakit kada hatinya? Kenapa jadi sakit? Inya merasa kalah. Kenapa jadi merasa kalah? Inya handak manang. Akhirnya kadang-kadang rasa kalah tu terus dirasakannya, terus dirasakannya, hari ini, isuk, isuknya isuk, rasa kalah tarus. Ya nang malam datang lawan Tuhan, "Tuhan, napa?" gitu. "Pian ni kada adil. Urang dibari sugih, urang dibari mewah, ulun babila?" Sudah. "Dikit, Tuhan ai," jar nyawa bungul ai. Tuhan kalahi. Jangan wali. Jangan nabi. Tuhan dijualnya. Bila pian isuk kada mambari ulun duit, turun sini ulun kalahi ja sudah. Kenapa? Karena kada terima kalah. Kenapa kada terima? Karena handak manang. Ini bebinian-bebinian nang hadir di majelis handak bermewah-mewah ke majelis. Ya Rasulullah, umur sudah 80 tahun, make up nang kaya nang anum, gincu nang kaya nang anum, meskani kaya nang anum, loksado kaya nang anum. Jalan mulai rumah, marimis hari, ya pas pada kumpul bajalan, muha rakai. Handak model sudah nang kada usah umpat batanding. Pian nang ukuran seadanya aja nyaman. Jangan handak manang, hidupnya handak bersyukur. Mun handak manang pian sakit hati tarus. Melihat, maaf nih bebinian-bebinian nih, melihat, maaf mun sedikit ceroboh lah, minta rela. Melihat burit urang pina kancang, burit sorang pina kempes, ya nang mamasangi busa. Sudah kada usah umpat batanding. Terus alami aja. Kempes tapi sehat, kancang tapi bangkak. Nah. Kada usah, kada usah. Nang alami aja sehat nang penting. Iya. Maaf. Melihat awak urang ramping. Awak sorang, ya Allah. Beca aja kada muat. Tapi sehat. Ada nang ramping tadi, tiup angin dah ada. Nah, kada usah, kada usah, alami ya, santai aja pian. Padahal urang bakalahi kan baju, jilbab lawan baju bakalahi, sudah kuhalak, gitu aja. Bepanangan. Ih, apa warna kada diisi lagi, kesian antara jilbab lawan baju kada cocok warna nih. Sudah ai. Ini kada jilbab, baju, tas, gincu, bila jilbab hijau, hijau jua gincu. Bila habang, habang jua, bilanya kuning, kuning jua. Ya Allah, burung bentiung gugur. Orang akan kada kenal dengan wali, orang kada kenal dengan orang saleh, orang kada kenal dengan majlis ilmu dan ibadat yang menjadi jalur ketemu wali, inya kada kenal. Kenapa? Sibuk betanding, sibuk belomba. Bawai umpat kah? Aur. Umpat kah? Sibuk. Kena bila tuha. Lagi sudah tuha kena kada tapi haur lagi kena. Pas tuha dibawai, yuk kita menuntut, talingaku kada mendengar. Mata tu kabur. Jadi guru manulis tu kok aku membaca. Guru bapandir tu aku kada mendengar. Pina kurihingan urang, apa nang ditawakan urang tu. Lagi anum handak tuha menuntut. Imbahnya sudah tuha, alasan lain pulang. Kenapa? Hubbud. Sepertinya jin dunia ini telah mahalanginya dari kebaikan. Jin dunia ini telah mahalanginya dari menuntut ilmu, bahkan beparak lawan wali. Kenapa? Dunia beteh. Alhamdulillah kita di Kalimantan ni ulun yakin bubuhan kita ni bubuhan nang muha santai aja. Iya. Bila sudah babaras baiwak tatawaan ai lagi. Nah, ada urang sabalah tumat tukar motor, ada sidin kada, garupak dia garupak. Kada papa. Aku hidup kada handak batanding, aku hidup handak basyukur. Orang nang bersyukur itu orang nang kada tergoda lawan dunia. Silahkan pegang dunia, tapi jangan tergoda. Silahkan miliki dunia, tapi jangan tergoda. Pian penyugihnya di alam semesta, silahkan. Bahkan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad itu paling penyugihnya di alam semesta. Bahkan dunia dan isinya, surga dan isinya milik Rasulullah. Kada apa, sidin kada tergoda. Kada apa. Supaya jangan tergoda, syukur. Kaya apa guru cara bersyukur? Ada sudah pian mendangar di majelis nang ini tuh, mungkin sampaiakan sudah. Itihi nang di bawah. Apa di bawah guru? Apakah? Kan kada paham jua lagi. Sawat betakun aja lagi, apa nang di bawah? Kaya makalahi lah. Bilanya garing, tuh itihi nang di rumah sakit banyak nang bangat pada pian. Jadi hidup ini alhamdulillah. Garing-garing aku kawa aja makan. Garing-garing aku kawa aja melayani lagi. Itu pang nang di rumah sakit tuh lihat ya, beparban, matanya jadi nang kalihatan. Model hantu mumi. Ada apa nih garing-garing aku, kada apa-apa, makan kawa, minum kawa, bejalan kawa, saruan kawa, ada sakit-sakit parut sadikit lah. Alhamdulillah, makasih ya Tuhan. Itu handaknya. Hidupnya handak bersyukur. Muha bujur pang kada bungas, tapi maitihi buaya. Saya yakin ja pang tabungas sorang pada buaya. Buaya dikacamatai reden kada bungas jua. Dikacamatai putih kada bungas jua. Buaya bini bakakalung ada bungas jua. Bagiwang, bagiwang, buaya bagiwang. Kada bagus jua, apalagi buaya balipis. Kada baik lalu. Jadi alhamdulillah Tuhan pian maulah ulun manusia. Hidup ni bersyukur aja. Sampai pada akhirnya, sampai pada akhirnya hidup kadada lagi menggerunum, hidup kadada lagi bemamai, hidup kadada lagi sedih dan kusam. Santai, panas santai, dingin santai, beduit santai, kada beduit santai, uma nyaman banar. Nyaman. Nyaman banar. Nya kada umpat betanding. Nangapa nang ada disyukuri. Nya kada umpat betanding, ada urang sabalah umpat betanding, pina mauk aja tiap malam. Pina beriristaan aja dua laki bini. Hidup kita yang mewah loh, jauh. Handak kaya makan papuyu duit dada ja nang ini. Kaya apa yu supaya kita kaya urang jua? Hidup kita masih penuh dengan kegagalan dan belum sukses. Ujar nang laki, sabar yang kita berdoa. Sabar ya aku, 3 tahun dah menyandang. Ujar nang bini, bariristaan. Titik banyu mata laki, titik banyu mata bini, kelawasannya titik menel lagi. Mandi subuh, mandi wajib. Bariristaan subuh, mandi wajib. Ya nah anak oon nah. Anak oon kada pintar, bakas besedihan bola anak. Kayak gini lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Jar nang guru, ha, jar nang anak itu. Bakas bariristaan bola anak, urang bola anak tuh asik beraramian. Makan senang sama senang. Nah, nang kaya apa handak penyenangan mun masih umpat lawan perlombaan dunia. Nang kaya apa handak bahagia mun masih umpat lawan pertandingan dunia. Supaya tetap bahagia gampang, jangan umpat. Pian cari ketenangan gampang, pian cari kebahagiaan gampang, jangan umpat. Urang lewat sudah, bah, kiri, mau lah. Bungul banar itu. Begaduhan tuyul satu. Hanyar 3 bulan betajak rumah. Nah, kada lawas tukar motor tu. Nah, kada lawas helikopter pulang mendarat di atas sana. Bungulnya itu besar tuyul soal 3 bulan. Dirinya kada mau tenang hati pian. Kada tenang, kada tenang bujuran nah. Nak bahagia lah, bawa bersyukur. Nah, bila sudah nyaman terus, senang terus, insya Allah lawan Tuhan kada babual. Kada mau bual lagi lawan Tuhan, baapa bual? Kugaringakan aja Tuhan. Lawas gitu kan, sarah aja gitu. Bujuran aja gitu. Model menentang tapi kada, memang siap. Kasihan, kenapa gerang? Urangnya ini kada papa, kada papa bersyukur, garing aja bersyukur. Itu banyak insiden banget pada aku, aku ini syukur, alhamdulillah kawan lagi. Muha nang kada bungas syukur itu, bemuha. Nah, kita ini gara-gara kada bersyukur, Tuhan dihual. Gara-gara Tuhan dihual, kada tetamu lawan Tuhan. Tuhan dimusuhi, lalu kada tetamu ai lawan kekasih Tuhan. Tuhan dikalahi, lalu disimpani Tuhan ai kekasih Tuhan. Bungulan ja Tuhan dah manamuakan lawan nyawa, nyawa ja mahual dah. Nah, mudahan pian-pian ni nah, bubuhan Gambut nih. Gambut lah nih. Bawa senyum aja. Datang lagi kasih duitan kada apa-apa, asal pian ja bulik tuh. Duit datang, lakinya kada bulik, ayo. Tertulis di atas kertas surat, telah berpulang ke rahmatullah. Duitnya dikirim urang, lakinya kadada. Tulisan ada, sekali dibuka, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakun mana pian? Hakun biar duit kadada, asal laki ha bulik. Nah. Tahu bebinian ni bilang kenapa musangan. Ini datang ke tuan guru, pusang, sangkal, sampai tuan gurunya umpat hang. Tapalit-palit. Bingung tuan guru. Kada suah bingung kaya ini aku di sini. Manambai manusia nang kana racun dunia ni. Hakun manambai nang tauntal ubat. Nah, sudah biar gadisnya. Biar ya kena bila sudah ampih reaksi obat, bebulikan pulang ibu. Ini kada sing bubulikan-bubulikan, bebangat iya. Guru, napa habar? Ulun bangkrut, guru. Imbah tu pang. Itu kaya apa nah caranya? Ikam kada dapat kerja aku. Kada, ulun bapikir pian kalau pina ada jalan keluarnya. Ada, itu lawangku babuka aja. Maksud ulun guru ai, anu, julungi pang ulun modal nah, behutang. Kena ulun bayari, tenang aja tu. Guru nang bapikiran positif baik dikasihan julung, nah, duit 300 juta. Bamodal setahun, 2 tahun, 3 tahun, dasar tenang. Tenang lalu, tenang aja pian guru ai. Tenang, dasar tenang. Buliniknya kadada, dasar tenang. Han, kenapa? Ayo. Manambai urang nang kana dunia ngini bangat banar manambai ubat. Mun pian tu baisi anak, kada usah ngalih. Nang bilang katuju, ya Rasulullah, handak batanding. Kada mau saruan kecuali muha bungas. Kada mau saruan kecuali baju harat. Saruan, saruan biar baju daster, mun dia baju beda lagi nih, maka. Beda lagi bajunya, baju daster, ke situ saruan, bagamat, ya Allah, bikin kencang makan. Bulik kenyang parut, daripada nang kada hakun, kada hakun, kada hakun, kada hakun, lapar ya, bungul lah. Mudahan pian-pian ini santai aja, ini kada bahirian. Melihat urang bungas, mudahan minyak kana muhanya tu jar. Didoakan urang tabalik minyak muha. Ya Allah. Tapi binian di sini pinanya hati tu lah barasih banar-banar. Hati pian tu ulun yakin kada pernah kana debu. Apabila kita sudah membuktikan handak cinta lawan Nabi, maka kita buktikan bahwa kita agama lebih daripada dunia. Namun fakta di lapangan sekarang urang handak sugih tabanyak pada handak alim. Nah, ini ulun bingung. Nang handak sugih tu nah tabanyak pada nang handak alim. Ada nang handak alim kawa dihitungi lawan kantut. Nang handak alim, tapi mun handak sugih, betul. Tapi mun handak alim, ya Allah, kaya dihitungi kantut tu, Pak. Paling gancang 11. Mun sawat bakantut 11, sawat ka-12 tu tapacirit banar. Kada bakantut lagi. Amun mencari sugih, oh, mama. Betul. Nah, maka keadaan seperti ini. Nang hidup handak nyaman tu sudah banyak bacari. Padahal hidup nyaman tu ada di agama. Bilanya kawa basyukur, nyaman, ayu ja. Kada badusta pang ulun. Nyaman tu kada harus sugih. Sugih tu belum tentu nyaman. Bujuran. Nah. Berapa banyak orang sugih mauk. Ulun guru ai jar, biar listrik larang banar. Ulun bayar anu motor anunya larang banar. 50 buah bisi. Jangan dikira urang sugih itu nyaman. Nang nyaman tu nang nyaman jua. Artinya nang bersyukur. Nah, mudah-mudahan hati kita jangan pagat cinta dengan ilmu. Biar aja sudah. Kadada kelebihan nang kita miliki, kita tetap mengaku kurang, cuma kada malapas hadir di majlis lawan katuju wali-wali, itu aja sudah. Aja tingkuti ja sampai ka mati, jangan berubah. Pokoknya bilanya garing, kada kawa turun ka majlis, ditulis Tuhan lah. Kada kawa lagi ya. Bisa kadada nang membawa kah, bisa kada kawa berjalan kah. Begana di rumah sakit, kada sing turunan lagi, tetap hari-harinya ditulis menuntut ilmu. Urang menuntut ilmu, jaminan surga. Apalagi sudah. Bapokok duduk aja, nang lapah tu ulun. Pian lah, nganga, nganga. Bayi untuk gin masuk ke muntung. Anu nang basandar di higa pihak. Di rumah kada guring. Di sini guring. Berarti majlis besar rahmat. Di rumah tu bantal, tilam alga, bantal larang. Nah, tumbang, tumbang. Imbah di sini, di higa pihak ya. Ya, nang kita rajin turun ke majlis. Kenapa? Saya guring banar. Iya, ditulis Tuhan bagus jua. Jadi kalau pina ada nang menuntut nih, mangantuk mulai rumah, bawa bantal bedahulu. Bujuran. Urang pula bila bekumpulan kayak ini nah di kodak, masuk kada dalam kodakan. Guring pang masuk jua lah. Pokoknya biar guring, anak bujur-bujur, anak besandar-besandar. Anak makan wadai-wadai. Membawa nasi kuning ke majelis, nah makan sidin sambil ketawa, sidin sesuap nasi. Pokoknya ada ruginya menuntut ilmu. Amun ada laki pian mengajari kada papa. Dahanu laki jua kasihan. Anu tatarang ubih jua. Suah pang manakuni pian tu. Napa ka niat mandi wajib? Allahumma hdini fiman hadait. Kan tatarang ubih jua. Handak batakun, Allahumma hdini fiman hadait. Batakun lawan mintuha pulang. Salah sidin kada Allahumma hdini fiman hadait. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi. Sama sekali. Kada tahu jua. Maka kita handak tahu sih. Handak mandi wajib. Napa bilang kemarin sore dituturi lagi. Paksa ai batakun mandi wajib. Kami ditakuni, Allahumma hdini fiman hadait. Napa tadi jar nang bini artinya Allahumma hdini fiman hadait? Lakasi ka sini mun handak duit. Handak Inilah mungkin yang harus kita miliki seterus dan seterusnya. Pintu surga masih terbuka. Cinta kepada wali, cinta kepada majelis. Kadada rugi. Paling gancang umur kita sekarang 90 tahun bertahan hidup untuk menghadapi gelombang kehidupan. Gelombang sebesar apapun kita hadapi dengan syukur. Jangan pemusangan, jangan pemaukan. Kalau pemusangan, pemaukan, jangan pian nang menggaduh gin umpat hang. Pemaukan, pemusangan. Santai aja. Berharap matinya pun santai. Hidup sederhana, meninggal dalam kesederhanaan. Hidup mewah, meninggal dalam kemewahan. Secara ringkas dan sederhana, orang yang hidup seadanya, matinya insya Allah kada begitu beban. Orang nang kebanyakan beisi harta, bisa jadi matinya sakit. Karena mati itu bukan sekedar roh keluar dari jasad, tapi mati itu terpisah dengan yang kita cintai. Kalau mati terpisah dengan yang kita cintai, sakitlah mati. Tapi kalau mati bertemu dengan orang yang kita cintai, senanglah ketika kita mati. Ketika pian cinta dengan galang, ketika pian cinta dengan kekalung, ketika cinta dengan ini dengan itu, hilang sedikit saja pian tegores hati, sakit hati, tumbur sampai 10 ikung anak disuruh mencari. Cari di lemari, cari di sini, cari di situ, sakit hati, baru sebiji cincin yang terpisah dari kita. Apa bedanya mati? Cincin hilang dengan kita mati, sama dia terpisah. Pian kehilangan cincin, sakit hati. Pian mati, kaya itu tuh kena sakit hati. Ada beda. Pian kehilangan kendaraan, sakit hati. Pas mati, kendaraan kada hilang, pian mati, kaya itu tuh kena sakit hati. Kenapa? Karena bagi pian mati adalah terpisah. Nah, mudah-mudahan mati bagi kita bukan perpisahan, tapi mati bagi kita adalah pertemuan. Kita cinta akhirat. Kita handak penasaran banar handak melihat rumah di akhirat tu kaya apa gerang. Nang jar bunyinya harat, bagus, mewah. Handak banar kita melihat bangunannya jar luar biasa. Permatanya, anduknya, kastoknya aja lebih bagus dari dunia dan isinya. Kaya apa? Jaka di mall aja andaknya kita datangi. Jakanya di atas ujung mana kan kita jinguki. Jaka di kutub dunia sana kan kita daras kaya apa aja kita datangi. Ini di akhirat. Maka syaratnya harus mati. Ya lah, nang jadi kita kada tapi hakun mati ini kenapa gerang? Di dunia ini ada lagi nang menarik kita. Jaka aja bujur-bujur kita ke akhirat, isuk ya Tuhan mati, wahini aja. Kenapa? Karena kita penasaran. Penasaran banar handak melihat rumah mewah di akhirat banar. Maka rumah orang beriman ini seluas dunia dan isinya. Perabotnya pulang luar biasa. Jangan perabot, kastoknya aja lebih bagus dari dunia dan isinya. Penasaran pula, kepingin handak melihat, lalu datang malaikat Azrail. Jadi jar pian, kenapa hanyar aja buntung? Jangan samalam-samalam ikam ambil, hatiku penuh rindu, hatiku penuh penasaran, ingin melihat alam akhirat. Datang malaikat Azrail, senyum pun datang. Hati senang, ya nang matinya orang tu senyum. Kenapa? Inya tatamu. Nang pina mati kada senyum, kebanyakan nang tapisah. Kendaraan hilang sakit hati, nah sekarang mati itu hilang berataan, kaya apa bayangkan sakit hatinya dia? Ayo. Hah? Jadi menghidup seadanya itu kata sakit mati. Ada hartanya nih apa? Apalagi rumah, rumah siwaan. Datang mati lah kasih jadi. Aku 3 bulan lah kada bayar. Sakitnya tuh kada. Mudah-mudahan cinta dengan wali kada terlepas. Kepingin rasanya kita berkumpul dengan almarhum guru. Rindu rasanya ingin bersama dengan almarhum guru. Syaratnya mati, kada masalah. Cinta tidak membuat syarat jadi beban. Kalaupun syaratnya harus mati, kada apa-apa. Asal kita ketemu dengan orang yang kita cintai. Asal kita berkumpul dengan orang yang kita cintai. Rasa cinta dengan almarhum guru, rasa sayang dengan almarhum guru, itu di hati kita. Hingga nanti ajal datang menjemput, kita pun senang dan gembira. Bahkan kadang-kadang ada orang yang beruntung, surga ditampaiakan, almarhum guru datang ketika dia hendak menjelang mati. Kadang-kadang. Bahkan sang guru berkata, "Jangan sedih, jangan sakit hati. Biarkan semua kau tinggalkan, aku ada di sisimu." Kaya apa hati ini senangnya? Ya, nang matinya senyum. Kada nang senyum nang ya mati tu jadi hantu. Masuk senyum tu pina bungas, pina bagus. Kenapa? Senang. Siapa sih yang kada kepingin bertemu orang wali? Siapa sih yang kada ingin bersama dengan orang wali? Lebih-lebih siapa yang kada rindu sama Rasulullah? Di dunia kita tunggu dengan penantian dan rindu. Siang dan malam berdoa memohon kepada Allah agar bertemu walau hanya di dalam mimpi, dalam sejenak. Tapi kada pernah belum itu terwujud. Namun tidak pernah putus asa, doa selalu diucapkan. Sampai pada akhirnya orang ada bilang, mati kayapa nyawa hanyar kawa bedapat, kada masalah. Yang penting bagi unda bertemu. Nah, mudah-mudahan kita mati bukan berpisah. Mudah-mudahan kita mati betamu. Mudahan kita tuh mati betamu, jangan berpisah. Bahkan kita tahu ai di rumah kita ada alat perabot rumah, tahu ai ada amas, ada intan, ada berlian, tahu. Ingat kita imbah mati itu ingat aja. Bahkan yakin ingat, tapi semua itu kadada apa-apanya dibanding dengan pertemuan alam akhirat. Imbah kita melihat, masya Allah, ya kita saat nanti mencium tangan almarhum guru, saat nanti bertemu dengan Rasulullah, semua lepas dari dalam hati. Hilang ini, hilang itu, yang ada hanya senang dan gembira. Nah, mudah-mudahan ini aja yang dapat ulun sampaiakan. Cinta jangan dilapas kepada wali, cinta jangan dilapas kepada majelis ilmu, dan mudah-mudahan cinta ini membuat kita rindu agar nanti bila ajal datang menjemput, mati dalam kerinduan bikin senang. Tapi mudah-mudahan jangan sampai mati kita mati berpisah dengan dunia yang kita cintai. Mudahan jangan. Dan mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa awsil wa ahdi wa balligh wa taqabbal thawab ma qara'na wa ma 'amilna min al-khair bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak. هذه واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعده والحبيب علي عبد الفقيه والحبيب عبد الرحمن السقاف والحبيب أبو بكر السكران والحبيب عبد الله العيدروس الأكبر والحبيب أبو بكر بن عبد الله العيدروس العدني والحبيب عمر المحضار والحبيب أبو بكر بن سالم صاحب حنة والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتبة الشيخ علي بن عبد الله باراس والحبيب عبد الرحمن الجبري والحبيب عبد الله العلوي الحداد والحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأهل تريم وسيئون من النساء والرجال، خصوصا أهل الدرك الحبيب أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي والشيخ محمد البوصيري والشيخ محمد العزب الدمياطي، ثم إلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي، wa Qutbil Ulum Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa Sayyid Ahmad Ar-Rifai, wa Sayyid Ahmad Al-Badawi, wa Sayyid Ibrahim Ad-Dasuki, wa Sayyid Ibrahim Al-Khalwati, wa Sayyid Umar Al-Khalwati, wa Sayyid Muhammad Al-Khalwati, wa Sayyidina wa Maulana Al-Habib Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Saman Al-Madani, wal Habib Nur Singapura, wal Habib Husain Maula Luar Batang Jakarta, wal Habib Ahmad Rahmatullah Maula Ampel, wal Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Kalambayan, Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari, wa Syekh Zainal Ilmi bin Abdul Samad Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Amin Al-Qutbi Al-Makki, wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil, wa Syekh Muhammad Syarani Arif, wa Syekh Muhammad Salman Mulia, wa Syekh Muhammad Salman Jalil, wa khususan ila ruhi syaikhina wa mursyidina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, wa ila ruhi Kiai Haji Ahmad Bakri bin Haji Imanuddin, ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة. ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار.